Kolejny zapach Alfa Romeo, tym razem Alfa Romeo Blue. Akordy drzewne, morskie, aromatyczne, ciepłe, korzenne, kwiatowe, owocowe, paczulowe, ziemiste, słone, słodkie. Stworzył je Serge de Oliveira, nie znam gościa, jakiś nieznany, z 2021. Aromatyczno fórze, nuty głowy morskie, aromatyczne przyprawy, paproć, nuty serca, owocowe, nuty kwiatowe. Osobno owocowe, osobno nuty kwiatowe, tak jest napisane. Nuty bazy to suche drewno i paczula. Ludzie pozaznaczali, że przypomina im Versace Pour Homme Dylan Blue, Coolwater Davidoffa, Regatta Nautica, Profondo Acqua di Gio. Ktoś nawet zaznaczył, że przypomina mu Brunello Rosso Carbon. Słuchajcie, 35 zł za 40 ml, też kupiłem na Eglamour. Akurat oni mieli go. Zapach za 40, za 35 zł można kupić znacznie inne, lepsze zapachy. On nie przypominał tych zapachów, które oni wymienili. Tak samo jak ten czarny Alfa Romeo. Czarny Alfa Romeo stanowił coś, co można byłoby porównywać, że ej, to może był tamten, ale tak w 5%. Tak samo to można powiedzieć. Trochę przypomina Dylan Blue w 5%. Z Davidoffem Coolwater w 5%. Regatę. Więc ci ludzie, co to pozaznaczali, rozumiem ideę, dlaczego tak pozaznaczali. Bo akurat oni. To zależy też od okresu, jak masz, od hormonów i od pogody. Teraz na przykład jak wącham z buteleczek, to pachnie jak rozwodniony, wodnisty zapach Dylan Blue. Ale też po chwili się zastanawiam, czy to nie jest rozwodniony, bardzo mocno rozwodniony Davidoff Coolwater w ten sposób. Buteleczka wygląda tak samo jak tamta czarna, tylko że ta jest niebieska. Ona nie prześwituje, to jest nieprześwitujący niebieski kolor. Czy warto wydać? No nie. Kupcie sobie coś innego za 35 zł. Albo kupcie J. Fancy za 3 dychy, albo Lariva za 25 i sobie resztę kupcie coś, jakieś słodycze albo czekoladę. Mieliście z nim do czynienia, to zostawcie komentarz. Dzięki za oglądanie.